jichhaxa inseguridad ciudadana tuqita yatt'ayañäni, jilat kullakanaka. Sapüruwa Bolivia markanxa saphintaski jan wali luräwinaka. Akaxa asesinatos, asaltos, jay ukanakaxa jan wali jaqinakasa yaqha markanakatxa mantanxakiw, janiw ukaxa amuyatäkiti, inasa autoridades irpirinakatsa kunachi uka tuqinakatxa, jay ukatjama markachirinakawa jilpacha aynacht'ayata uñjasipxaraktanxa. Uksa tuqita yatiyäw uñjt'arakiñäni. Inseguridad ciudadana sapürutjamawa saphintaski Bolivia markanxa. Jilpachasti wayna tawaqunakawa lunthatanakampi lunthatsuta uñjasipxaraki. Jiwiyatasa urasapaxa uñjasitäpxarakiwa. Fuerza Especial de Lucha contra el Crimen tuqiruxa sapüruwa denunciasa puriraki. Kawkhantixa familiares markachirinakaxa jacht'asisawa chhaqayata wawanaka thaqhasipxaraki. Ukatsti lunthatanakana nujatanakasa ukhamarakiw purintapxi. Altupata markaxa jilpachawa delincuenciasa ñanqhachäwinakatjama uñt'ataraki Bolivia marka ukch'apachanxa. Kawkhanakana extranca Río Seco, cruce Villa Adela, extranca Senkata, ukhamaraki mayniri distritos chiqanakansa. Khitinakatixa asxarayatäktanxa markachirinaka. Ukhamarusa aka jan wali luräwinakaxa jilatataskakiwa. Justicia tuqixa wali k'achakirakiw saranti. Corrupción qullqi chilltäwinakasa janiwa anchhitkamax chhaqtkarakiti. Kunjamarusa purxañäni markanakasanxa sasa wali llakt'atäpxi masi markachirinakaxa. Paka yuni achakunakaxa kawkhanakansa sarnaqapxakipuniwa. Janiwa amuyañjamäkiti. Pollera ist'ata warminakasa, suma isthapt'ata wayna tawaqunakasa, jan ukaxa wawanakasa lunthatäpxakiwa. Mä celular, mä kawkha qullqitjamawa jiwayata uñjasitäpxaraki wila masinakaxa. Khitinakasa seguridad ciudadana utjañapatakixa irnaqapxañapa. Ukharuxa markachiriwa arunixarakta.